4 étages, 38 cartons et 6 amis. Adorables, qui avaient tous un coagime aujourd'hui. Des murs rutilants n'attendant plus que moi. Et Pompon. Pompon, l'horrible chat. Le chat de mon ex qui a atterri ici, ici, au lieu de chez lui. Et pourtant, Pompon le chat, j'ai tout fait pour le laisser là-bas. Canapé installé, des souvenirs affluent. Ma première perceuse et les rires du trou du cul qui me servait de mec quand cet autre trou que je venais de percer est venu tout à coup éclater le carrelage de l'autre côté du mur, là où ma baignoire reposait en lieu sûr, avant que je ne veuille me croire aux bricoleuses alors. Alors je laissais choir pour de bon la perceuse. Mais au volant de ma smart, je m'en vais à briques de cours, plus déterminée que jamais, appelez-moi C6PO. Royaume capitaliste de la ménagère moderne, dévisseuse fuchsia qui rend de la fesse ferme, un vendeur bodybuildé m'appelle mademoiselle, je suis célibataire au pays des merveilles. Après avoir confondu papier de verre et de soie, faut-il être con, je demande son numéro à mon vendeur Apollon. Il me tend une bouteille que je crus être du dentifrice, ainsi entrée dans ma ville, sans clonilis. Sans clonilis, nouvelle formule fixe tout, plus de perceuses, plus de morceaux et surtout plus de trous. Invention de génie que ce fluide magique, miroir, cadre, planche, le geste de vin frénétique, des allers-retours à Bricot, Castor, le roi Merlin, je vidais leur stock et collais à tout berzingue. Le canapé ne bougerait plus, le frigo serait stable, ainsi que les tiroirs. Je réalisais mon erreur, arrivé aux portes des placards. De jour en jour, ma vie fut engloutie. On ne m'arrêtait plus. J'étais reine et monarque au pays de la glu. Passons sous silence les mois de thérapie pour venir à bout de ma dévorante frénésie. Les réunions au AADODV, acros anonymes d'objets divers et variés, où j'appris qu'il était possible d'être fanatique de passoires et ou de fusibles, de bouteilles, leviers de vitesse et autres formes phalliques. C'est une autre problématique. N'imaginez pas. Retour casse-départ, dernier carton à mes pieds, s'y trouvait un vase. Brillant de réussite, mon trophée, comme une médaille du plus bel or, l'étagère serait son podium, symbole d'une nouvelle vie, libre, pleine, exaltante, sans homme. Quand surgit de je ne sais où, Pompon, putain de Pompon, le furieux félin se tenait, revanchard, le poil narquois, le regard assassin, l'œil sur mon précieux, il se mit à l'affût. J'ouvrais la bouche pour hurler, mais trop tard, je ne pus retenir. Le drame est arrivé, ce fut un massacre. Brisé, mon trophée gisait en pâle simulacre. Envolé, les séances de groupe, je saisis le maléfique matou par la croupe. Pompon eut beau cracher, Pompon eut beau me supplier. Sans clonivis, nouvelle formule, fixe tout. Plus de blessures, plus de morceaux, plus de matou. Spider chaton, décollera plus du. Là, fond.